zongah hiti bantukin amah amah biak thangṭhatnak caan ṭha a dawtnak le a kan khamhnak thawngṭha chimnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Amen. Tuzan caan ah hin hika hin Borte te chungkhar siseh David te chungkhar le Pa Peng te nupa zong tin hmunkhat te ah kan in hmuh hna i Bawipa kan thangṭhatṭi khawh tikah hin lawmhnak tampi kan nei. Hi tuzan caan ah Pathian bia von rel ka duhmi cu Salm 30 a hme pathum zawn kha hmasa ka van rel lai. Mithi khua in na ka kirter ṭhan, khor thukpi chung i a vong kalmi hna sinah khin kai tel ve nain ka nunnak cu na ka pek ṭhan. Amen. Salm 103 a hme pakhat in panga ka von rel ṭhan lai. Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat law. Zeitluk in dah dawtnak le zaangfahnak a ngeih timi kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte he a ka damter. Thlan chungin a ka khamh. Dawtnak le zaangfahnak he ka nunnak hi thil ṭha na khahter i cucaah cun ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Cun Korin kuat khat a ngan 13 a hme 13 kha ka van rel ṭhan duh. A zungzal a hmun dingmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lakah a ngan bikmi cu dawtnak a si. Cathiang kan relmi a dihlak Bawipa nih thluachuahnak a thar in kan pekpiak ko seh. Amen. Kei cu nan ka theih bantukin 2020 ah COVID-19 in sizung ah voihnih ka kai i sizung pathum ah an ka chiah. Nizan le ni sarih ka um i hi ka um chungah hin sibawi te zong an hnabei ka dong i ngaihchiatnak he kan um cio tiah Khrihfabu zong si ah chuahpi u le nau tu le fale a bik in kan nu meme hrim hi fak tuk in a rak tuarmi a si. I tuzan caan zongah hin kei hi saupi ka chim khawh lo tik zongah amah nih sizung ka um lio i zeitluk in dah hnabei donghnak le ngaihchiatnak le awlokchonnak lakin Bawipa nih hin nunnak thar kan pek timi kha a von peh ṭhan ve te lai i sizung ah hin pathum ah ka ummi a donghnak bik sizung ka umnak rehab sizung ah ka chuah lai te ah hin sibawipa pakhat a ra i kha my friend atu cu nung dam tein kan hmuh le kai lawm tuk. Hi ka sizung hin na chuak cang lai ti thawng ka theih caah hin ka rak in chawn ta. Kan sizung na rak phak ah khan na thi le sibawi te le nurse vialte he kan ngaihchia dih. Zeiti tu awk bak he kan in thei ti lo. Cun zeiti te khin dak na von i hrim ṭhan i na hong nung ṭhan le atu cu hi ka sizung hin a chuak cang lai ti thawng ka theih caah hin ka rak in chawn ta. Kha dam tein hong chuak cang ne aw ka ti. Aw sibawipa kai lawm tuk ka ti i hi pa hi a aw le ka theih ka theih balmi si a mui zong hi ka hmuh i a ho thli si hnga ti kha kai ruat i cu lio cun sizung ka um kha sau tuk te khan ka thluak nih hin zeihmanh i fiangfai hin ai cinken kho tawn lo i ka pawng i ummi a ka thlopmi nurse nu zong kha hi pa hi cu thihnak thlan khur in hong chuakmi si hi ṭha tein von zohkhenh aw ti. Nurse nu zong nih cun aw simaw sibawipa kan i lawm tuk kannih cu a konglam hi tlamtling kan thei lo i na ka chimh le kai lawm ṭha tein kan van zohkhenh lai ti. Cu sibawipa i a ka chawnhmi ka ruah tikah cun aw ka rak thi ko hi teh. Sinain Bawipa nih a ka nunter ṭhan timi kha ka von hmuh i atu i Baibal Cathiang ka relmi kha Salm 103 kha cu zingchiar thla ka cam ah hin ka telh zungzalmi si. Thlacamnak ah hin hi Pathian bia hi chim hmasa lo hin cun ka thlacamnak dang he kal kho lo ti tluk hin ka ruah i ka cam tik zongah hin maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah ka sining vialte timi ah khan Kawlca le Mirang ca cun ka chung i ummi dihlak ti khi si. Kawlca han cun Kawl Bible cun ngah ṭhe ma si ti mi a ruh ti khi si. Kan chungah hin zeithla um? Kan chungah hin kan thlarau, kan lung, kan thin, kan cuap, kan kal, kan la, kan hni, kan pawpi, kan rilte, kan ruh, kan thlek, Kha vialte kha ka chim dihmi si kei cu. Khakha ka chim hnu ah khan a dang kha ka peh i kha khan zeithla van chim ka duh ti ahcun hi COVID in kan zawt tikah hin a bik in kan cuap kha COVID hrik nih khan fak tuk in a dohmi le a eimi le cikarhnak i an hmanmi kha si. Kha tikah sizung i kan kuah lio ah ka kuah lio ah hin ahohmanh nih a nung ṭhan lai, a dam ṭhan lai timi kha ruahchanmi ka si ti lo. Zeitik dah thi thawng kan theih lai? Zeitindah a ruak hi kan humh lai i kan suan lai i kan thlah lai timi kha lungrethei nan ruat cio. Zeicahtiah cun COVID lio si, khuasik lio caan, November, December, January, February hong si tikah khan khuasik cingling si te khan an alok hi chung cio. Asinain Bawipa hi ṭha tuk in nunnak kha a rak ka pek ṭhan tikah hin Bawipa hi thangṭhat lo awk ṭha lo kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun kha Salm Cathiang chung in ka van relmi kha thlan chungin na ka khamh a ti. Dawtnak le zaangfahnak he kan nunnak he thil ṭha na ka khahter. Cucaah cun a velngeihnak le a dawtnak a zaangfahnak kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte a ka damter a ti. A hme pahnih ah khan. Le Pathian bia hi cu a tlamtling tuk i Pathian nih zeitluk in dah kan dawt. Zeitluk in dah kan dawt ti hi ruat hmanh a si. A kan dawt tuk caah hin Pathian fa tiah ti kan si tiah Johan kuat khat a ngan pathum a hmei pakhat ah kan hmuhmi si. Pathian dawtnak kha ruat hna usih. Ka sualnak vialte ka ngaihthiam a ti. Hallelujah. Minung le minung cu sualnak hi i ngaihthiam thlu timi a har ngai cu. Sual hi i cinken a fawi cemmi si nain Pathian nih cun kan sual vialte kha ngaihthiam a kan duh caah kanmah te hin kan i khamh kho fawn lo i Fapa Jesuh Khrih kha vawlei ah hin a rak kan thlahpiak i vailamtahnak ah voikhat ah zalak in a kan thihpiak i kan sualnak kha a thisen in a kan ṭawlpiak dih cang. Hallelujah. Ka sualnak vialte ka ngaihthiam. Cun ka zawtnak vialte ka damter a ti. Hallelujah. Khakha tutan i ka nunnak ah hin fiang tein ka van hmuh ṭhanmi si. Zeicahtiah cun ka cuap kha sibawi te nih hin a rawk dih cang. Totally damage, extremely damage an ti cangmi kha si. Cuap a rawk dih hnu cun thawchuah le thawdawp cu a har tuk. Kha cah khan kha tluk i cuap a rawk cangmi zong kha Bawipa nih hin atu hi damnak he a ka pek chin lengmang. Hallelujah! Pathian he a ṭha tuk i cucaah cun hiti ka hung nun dam ṭhan khawhmi zong hi thlacam piaknak thawng a si. Zumhnak in thla nan rak ka campiak. Hika hin meme nih amah pumpak hrimhrim zong in ei kho lo le ding kho loin it thiam loin thla rak ka campiak i culawng cu si loin hika US ram chungah Khrihfabu kip le hawi dawtmi hna sin zong khan thlacam thlacam kha rak in cah hna thlacam piak kha rak in nawl hna cun Australia Singapore Malaysia Denmark Norway si hna seh cucun ramkip i ummi Korea zong an si ah Kawlram zong an si ah England le Canada tiang zong khan thla khan rak kan campiak tikah a zual bikmi sa vongvong le ke kha ṭhat lei lam kha kan hong panh ni. Anih tu cu ruah lo tukin a dam kan ti lei sangah khan thawngpang ṭha kan theih le sang a kan liam tak i zeiti hmanh in kan tuah khawhmi zong si ti lo. Cu lakah cun kei cu Bawipa nih hin a ka zaangfah ṭhan i ka hong lungdam ṭhan. Jesuh zong i ka hong chuah lio ah hin ka dihlak hin cun ka dam kho lo, lam ka kal kho lo, a ṭhut zong in keimah tein ka ṭhu kho lo, dir cu chim loin ih hmanh he mah te hin a it khomi kha ka si ti lo. Khakha meme nih hin a ka zohkhenh, a ka ṭhutter i chantling he ka kilh, rawl zong kha tuhchom ka hau, zeipaoh kha fimtawl ka hau. Kha thil ah khan dawtnak taktak hin a ka zohkhenh i Zumhnak in thla an rak ka campiak i ruahchannak he a dam te lai timi ruahchannak he thla ka campiak tikah cun Pathian nih thlacamnak kha le zumtu vialte hna nan thlacampiaknak kha kannih nupa cungah hin Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek. Hallelujah! Cucaah cun nihin ni ah tluk i ka hong dam khawhmi zong hi Pathian thluachuahnak taktak a si. Kan hawile a dam lomi zong nihin ni caan tiang hi vei ah Bowling Green te hna zong ah hin kan sa te dang zong an um i oxygen thlaihcham hna hin Biakinn ah hin an i pum. Asinain kei hna ti ka hung dammi zong hi Pathian thluachuahnak taktak kha si. Hi tluk hin dam ding hin hohmanh zong an ka ruat lo. Motor kan mong kan ti zong ah hin na mong kho tak maw an ka ti. Aw ka hei mongh ve ko ka hei ti le. Ah tahan i ummi kan farnu le bang ahcun meme kha phone van set le mongter hlah aw zei kan ti hnga Kawlram zongah COVID a zawmi ka dam cang ti le motor mong le a mongh cuahmah lio a thi ti le cu thawng a theih hnu cun tu hi mongh zong ka senh ti lo. Zei si zongah kanmah le kan ti khawh tuk kha Bawipa nih hin zumtu hna fale le khuami zong si ah tu ah hika hin inntek nu nih a van chim bantuk khan pal viar hi cu kan in duh tuk hna nain khoika zeitin thla simi timi kha kan thei kho ti lo. Khoika lam thlai dot le khoika kan kal la le kan salo kan rualchan kan tu kan fa kha khoika thlan um timi kha kan fiang kho ti lo. Ke California hna khan nan um ti peng hna khan kan hei ruah ko cu kha te khan an kan chim zong kan philh le le asinain Bawipa ṭha tuk i nihin ni caan an dam te hitin kan i tong kho. Hi vialte hi ruahchannak le dawtnak thawng a si i kannih ca zongah khan thla nan rak kan campiak. Cucaah cun Cathiang chungah kan hmuh bantukin zumhnak lo cun Pathian lungton khawh si lo a ti. Zumhnak hi kan neih a hau. Cu kan zumh dingmi cu Jesuh Khrih kan ca a kan thihpiaknak le a kan khamhnak kha si. Rom cakuat a ngan pahra hme pariat zong kan hmuh. Zumhnak in khamhnak kan timi hi cu nan pawng te hin um ko. Nan lei cung le nan lungthin chung an um. Na ka in Jesuh cu ka Bawipa si tiah na phuan i amah cu Pathian nih mithi hna sin a thawhter ti na zumh si ahcun khamh na si ti. Hallelujah! Pathian bia kan pawng te hin a um i cucu Jesuh Khrih nih hin kan sualnak vialte hi ai phorh i vailamtahnak khan a kan thihpiak i cun a thawh ṭhan tikah khan Pa Pathian sinah khan a kan nawlpiak i Hebrew pakua hme 12 zongah amah nih cun hmun thiang bik chungin a vong luh tikah khan raithawinak ding caah hin saram thi siseh tufa thi siseh ai ken lo, amah thi thengte kha ai ken i Pathian kha kan nawlpiak i kan khamhnak kha a kan serpiak tiah Cathiang chungah khan kan hmuh. Cucaah cun Jesuh Khrih nih voikhat ah zalak i a kan tuahpiakmi hi zumhnak le nunnak ah hin kan i neih hi a biapi tukmi a si. Jesuh nih zeizong vialte he kan tuahpiak dih cang. I ka kuah chungah hin zeidah ka lawh timi zong hi kai fiang kho ti lo. Zeicahtiah cun ka zual tuk tikah khan zumh timi le thlacam timi zong hi keimah nih hin cun ka nei kho ti lo. Ka lung a fim chel, fim lo chel si, ka mang si maw, ka cang dah si, khawika thla kan um ti hmanh hi ka fiang kho ti lo. Asinain ka hin meme nih khan zumhnak he thla rak ka campiak, hawikom kha tiah thlacam kha rak cah hna. Dawtnak thinlung taktak khan Pathian sinah a rak ap tikah cun nihin ni ah hin kan i ton ṭhan khawhmi hna zong hi si. Cucaah cun Cathiang chung i kan hmuh bantuk hin a hmun zungzal dingmi thil pathum um i cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak a si. Cu lak i a ngan bikmi cu dawtnak kha si. Nihin ni caan zongah chungkhar zongah hin dawtnak he khua kan sak he a nuam bik. Satan kan ralpa nih cun chungkhar zongah nu le va zongah hin i sik ding, i ṭhiat ding, i ṭhen ding khi a kan timh ko la. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun nunnak le damnak le nuam te khuasak ding. Kei nih cun nunnak lawng kha an neih si loin duhdim te an nunnak hnga ding ka ra timi kha kan nunnak zongah hin kan hman kha haumi si. Kanmah nih kan tuah khawhmi um lo, Bawipa nih hin nihin ni caan tiang kan kilvenmi kha si. Cucaah cun zumhnak le ruahchannak le dawtnak zong kha nei sih. Pathian le thangṭhat chin lengmang hna sih. Kanmah nih kar kan hlan khawh lomi zong Thiang Thlarau nih a kan hruai lai, Thiang Thlarau nih hin a kan ṭanpi lai timi kha von chim ka duhmi si. Tuzan caan ah kan chim khawh tawk ah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kai lawm. Tu cu.